Kam ki nongkyrchaan yong nga, kam ki nongkreh chitom yong nga, sñiawbha u kreh chitom neibynta yong ka Kong Ampareen Lyngdoh, kamwa kreh chitom phi heipor election yong nga. Party yong i NPP, iwa em ha sorkar, sñiawthooh i hap chah kynnoh i. Tang manda kynnoh beiñ ki jingtoh, sñiaw man kamwa sñiaw klam beiñ ki ya ka party yong i. Ya kam ki sa surok, cha luti cha wah, khamtam u prah. U prah wa sñiaw bha phi u da wan kang bha cha yaw cha hat, cha luti cha surok. Nga ong ya phi, itu waroh, toh du i ktien yaw bha i. Hala kum pyrkhat bha phi, yong nongyalam yong ka party VPP. U nongyalam yong ki president rangbah yong ki, lada kynmoo bha phi, wa ka 2008 jop u na ka UDP. Ka 2013, yaleh u na ka HSPDP. Ho 2018, yaleh u na ka HSPDP, riam u. Pat ha kani wan ka 2023, yaleh u na ka VPP. Wa phi da u president wa yakhmat ya party, heipor ha UDP le, man u ka uwi u rangbah wa heh tam ha ka party. Ha ka HSPDP le man uwi u president yong ka HSPDP. Da e u ki, kattæ da wan biang u ha ka NPP. Nga ong ya phi paidbah, wa uni u ong ya phi, ha ka 5 snem ko wan, phi kynmoo wa u yaleh election man u na kawi wan ka party. Ymtoh na kani ka VPP de. Wa toh wa ye wa u change na kawi ka por cha kawi ka por. Bad iwi le ong ya phi, kam ki paidbah yong ka chnong, yong ka nongchong chnong yong ka Sohmawbiah. Wa kynmoo wa katni boon bha ki bru kiwa ong i, man i kylli stu stai, ong ki hap ya thap ka para Jaiñtia. Ong phi katæ toh u bakla i. Hala thap i para Jaiñtia, da sñiawthooh iwa ka party kawa yaleh na poh Jaiñtia i, u ma Vincent Pala, ym em luti de ko ya ka u wanrah ko i ki jingmyntoi. Sñiawthooh iwa da, wat ki nongyalam ha central ym em de ki. Tæ kamno de jied i ya ki nongmihkhmat kiwa chong noh cha kyndong. Ampareen, ka candidate yong ka NPP. Bad ka sorkar ka synchar hapoh yong ka state yong i le ka NPP. Man ki ka jooh ka rong, ladooh lani hadooh central, chiboon ki kamwa ye ki leh wanrah ya ki jingmyntoi hapoh yong ka state yong i. Hala wan jied i kitæ ki party kiwa poi ha Delhi u chong cha kyndong, ong i phi ka jingdooh nong yong i 5 snem toh ra wa suk. 5 snem i por u dooh nong i. Karon tæ kyrpad i phi, sñiawbha phi ya jied ya ka Kong Ampareen Lyngdoh. Tæ du ti ki tin.